Oke, hari Minggu tanggal 24 November kita trip lagi ke tengah nih di daerah Medan Belawan. Perjalanan 1 jam akhirnya sampai juga di Lampu 2 teman-teman. Ini mancingnya pakai udang hidup ya. Untuk lempar pancingnya nggak perlu jauh-jauh, cukup di bawah perahu saja teman-teman. Biasanya di Lampu 2 ini berpotensi ikannya senangin dan jenahar dan ikan-ikan kurisi lah teman-teman. Dan saya nggak sangka juga nih, tarikan pertama ternyata dapatnya ikan gulama tapa, walaupun besar. Dengar ini suaranya. Nggak lama Bang Surya pun dari belakang kapal ternyata juga dapat ikan gulama tapa yang cukup besar nih teman-teman. Dan akhirnya kami putuskan untuk mancing berlanjut karena arusnya mati, dan kami pun pesta strike ikan kurisi. Ikan kurisinya banyak dan cukup besar-besar, lumayan juga nih tarikannya. Dan kita nikmati saja ini tarikannya bertubi